Бүгүн мин аттыбар күн тахсар дойдута Дьоппуон сириттэн кэлбит кэрэ бэйэлээх кэрэ куо бүгүн дьэ биһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ анаан сахалыы ыллыаҕа дьэрэ Мива барда. Дьэ бо дьэ бо Толору кыһымистах чорону кэтеген дойдубут туһугар доҕотторум иэҕэ. Алыс үчүгэй Жаны бэйэҕин билиһиннэрэҕин. Мин аатым Мива Янагихара. Мин жол мин Жоппон кыыһабын. Мин Фужияма Хайя мин Фужияма Хайя аттытыгар турар Сизуоку куораттан сылдьабын. Сөп. Олус үчүгэй ити курдук Фудзияма хайаттытыгар олорор турар как город называется? Сизуока. Сизуока куораттан бүгүн биһиэхэ бу Мива Янагахара айаннаан ыалдьыттыы кэллэ. Киниттэн Москваҕа биһиги биир дойдулаахтарбытын кытта Щепкин атынан театр училищетыгар үөрэнэ сылдьар. Кини кытта биһиги сиһили биэрибит түмүктүүр түһүмэҕэр кэпсэтиэхпит. Кини сахалыы тылынан бэйэтин көрүүтүн, биһиги дойдубутун хайдахтаах курдук таптаабытын уонна биһиги классик суруйааччыларбытын кытта хайдах билсибитин туһунан кэпсиэҕэ. Онон биһиги кытары бииргэ буолуҥ, биэрибитин саҕалыыбыт. Күндү сахам киһитэ, эн дьоппуон тылын төһө билэҕиний? Оттон эбэтэр күннээх дой күн тахсар дойдута Дьоппуон сирин кэрэ куота биһиги сахабыт тылынан олус үчүгэйдик саҥаран бэйэтин билиһиннэрдэ, өссө ону ааһан тойук туойан иһитиннэрбитэ. Биһиги бириби саҕаланыыта. Онуоха биһиги бу кыһыҥҥы сынньалагар кэлэ сылдьар ыалдьыппыт бу Москватааҕы Щепкин аатынан Үрдүкү театральнай училищеҕа үөрэнэ сылдьар. Манна быйыл биһиги сүрбэ үс устудьуоммут үөрэнэ киирэн биир дойдулаахтарбыт артыыс буолар идэҕэ уһуйулла, такайылла сылдьаллар. Быйыл бу училищены кытта Саха сирэ доҕордуу сыһыаҥҥа биир ситимнээхтик үлэлээбитэ номнуо 70 сыл буолла. Бу 70 сыл устата ааттаах-суоллаах Саха сирин театральнай искусствотын инники күөҥҥэ таһаарбыт биһиги киэн туттар артыыстарбыт үөрэнэн кэлэн билигин үлэлии-хамныы сылдьаллар уонна эдэр көлүөнэ ыччат билигин бу сүрбэ үс устудьуон, ол иһигэр 14 уол, тоҕуһа кыыс буолан кинилэр уһуйуллаллар. Оттон кинилэри кытта Япония Токиотын магистрана Мива Анагихара үөрэнэр эбит. Мива бу нуучча классическай театральнай оскуолатын дириҥник үөрэтээри уонна ону билээри Щепкин атынан үрдүкү театральнай училищеҕа үөрэнэ киирэр. Онон Япония кыыһа Саха сирин оҕолорун группатыгар түбэһэн, кинилэри кытта доҕордоһон үөрэнэ сылдьар. Мива кыһыҥҥы сынньалаҥын биһиги тоһуттар тымныылаах тохсунньу тымныылаах Саха сиригэр атаарар. Дьэ, Мива биһиги студиябыт бүгүн мааны ыалдьыта баһаалыста киириэххэ. Ага. Добрый вечер. Дорообо. Дорообо. Сахалыы кэстерит Дорообо. Чуть-чуть. Ага, сахалыы билэҕин да? Билбиппин. Чуть-чуть только чуть-чуть. Чуть-чуть. Мин мин сахатыылын мин сахатыылын үчүгэйдик үөрэтиэхпин үөрэтиэхпин баҕарабын. Того того эрэдиэ. Ага, того диэтэххинэ? Аа, сахатыыла наһаа сымнаҕастык, сылаастык иһиллэр. Наһаа сылаастык уонна минньигэстик иһиллэр. Наһаа үчүгэй хаҥардын. Наһаа үчүгэй. Вот, Аллах, сколько лет учишься вот в Щепкинском училище? Только один год. Вот только пока 5 месяцев пришел. И как тебе? Учеба, все, все интересно. Впервые в Москву приехала я. И, но в Якутии лучше. Лучше? Все, все интересно. Вот воздух совсем другой. И даже небо кажется другой. Да, особенно вот в деревне была я, Хоробут. Там очень-очень понравилось мне. И что ты там увидела? Вот я была, вот там живет мой однокурсник, и он, у него есть хотон. Я там была. Я хорошо помню запах хотона. Я Ой. вот так делала. И там видела коровы, лошади, еще курицы там. И все-все натуральное, очень вкусно было. Еды, вот особенно деревятина, мне понравилась. Еще Сырая? что? Сырая. Сырое? Вот колбаса, колбаса якутская из деревятины. Кровь. Таҥсык. И Хаан. Хаан. Ага, хаан. Еще күөрчэх. И еще что там? А, да. И, масло, вот так. Я видела вот такое масло, сливочное. И очень вкусно было. И снег тоже другой. У нас чуть-чуть есть снег, но у вас очень мягкий и слишком много у вас. И очень понравилось. Даже плавала. Ходила. Ну, чуть-чуть вот так делала. А, да? Да. На снегу? Да. И Не холодно? Холодно очень. Но сначала, когда я была в Москве, я хотела минус 50 чувствовать. Ого. Но я приехала, и сейчас минус 30, что ли? Больше не нужно мне. Я умру. Так думаю. Да. Минус 50 не надо, да? Ну, не надо. Но после того, как я прилетала в Якутию, потеплее стало. Поэтому эта республика очень добрая, я так думаю. И солнце, чистое Солнце. небо. Другое совсем. Да. Вот. Я ночью видела луна, и вот там круг был. Мне сказали, что это знак, что будет холоднее завтра. И серьезно холоднее стало. Да, и я замерзла. И вот лестницы, тоже вот со снегом, со снегом. Вот белые были. Я именно так хотела. А, как на фотографии. Да, да. А ты слышала, да, про Якутию раньше? Чуть-чуть, но не так хорошо узнала. А теперь мне очень-очень интересно и хочу узнать больше и больше. И для семьи, семью, я хочу сказать, наһаа күүскэ махтанабын для тех, кто я встретилась здесь. Якутске. Да, да, Якутия. в деревне. Вот семья, моего однокурсника. И еще все однокурсники тоже, они очень добрые, открытые, как будто моя семья. Еще куратор тоже очень добрая, она как будто наша мама в Москве. Она как мама. Да, учеба очень сложна, трудно, но всегда она помогает нас. И почему ты же международник, да? То Да, есть, да, да. у тебя учеба другая, а почему именно Щепкинское училище ты выбрала? Я училась русскому языку 2 года в Токио. И там я участвовала в кружке театральном, где студенты играют по-русски, русский спектакль. И руководитель посоветовала мне, чтобы учиться в Щепке. И так получилось. И мне очень повезло. Именно группа якутская, да? Да, Да. очень повезло. Можно сказать, мин дьоллоох дьоппуон кыыһабын. О! Очень. Саха оҕолорун кытта үөрэнэн. Үчүгэй на үчүгэй. На якутском языке сахалыы тебя учили Да, именно чуть-чуть. однокурсники, да? Да. А мин хомус уонна, саха тылын кинигэтин баҕарабын. Хочу купить и хочу еще учиться. Это пидем болдыр хомус бэлэхтиэ эбиппит. А хомус тоже хочу. Оттон өссө эн Алампаны интэриэһиргиир Тебе интересно еще Алампа? Алампа, да, я знаю. Он же основатель Саха театр, да? Сегодня я была в Саха театре и сфотографировала с портретом. А почему, почему интересно Алампа? Потому что день рождения Алампа однокурсники пели песню. Вот. Үрүҥ. Үрүҥ туллук. Да, Үрүҥ туллук. Да, да. И я тоже выучила. Такая красивая песня, да. А вы можете спеть эту Да, песню? Можно? Да? Да. Чэ эрэ? Отец тех хотела. Давайте. Үрүҥ туллук элэмэл бэстуур, Маҥан туллук эрэ далластыыр, Ыраастыыра элэмэл бэрдуур, Дагайымали эрэ да доҕоруом, Ылбаҕай эрэ чыычааҕым, Туохха баҕас эрэ туора кэлэн. Да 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 la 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 Туллук дуу эрэ доҕоруом. Это стояла хайаан даҕаны. Так трудно. Олох наһаа үчүгэйдик ыллаатыҥ дии. Это не трудно, это вообще великолепно. Спасибо всех народов Якутии, всех всего Саха. Спасибо, что вы говорите именно на нашем родном языке. Это очень трогательно. Вы еще сказали, это самый красивый язык в мире. Это вот И самый трудный. Трудный. Ну. А на русском языке, по русскому языку, вот, например, да, как учились? Мин эмиэ омук курдук буолан барарым дии. В университете училась 2 года. Но якутский язык мне очень понравился. Да. Да. Ага. А вот он понравился запах хотона? Да, конечно. Да? Да. Хорошо помню. Да. Манна бу аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, прямом эфире мы здесь, да, сахалыы наһаа үчүгэйдик саҥарар диэбиттэр, бэйэтэ ис-иһиттэн талааннаах эбит диэн. Очень хорошо, очень хорошо говорит, и очень талантливая. Эҕэрдэ буолуохтун, молодец диэбиттэр, я тебе поздравления отправляю, да. Молодчина сладкая наша японочка дииллэр. Бу эйиэхэ, бу көрөөччүлэрбит ыыталлар. Уонна хомуста бэлэхтээн эрэ диэбиттэр. Дьэ, дьэ хомус бэлэхтиир буоллубут биһиги. Оны инстаграмҥа таһаарыахпыт сөп. Наһаа японка кыыс молодец диэбиттэр. Бу наһаа үчүгэйдик кэпсиир, японка молодец диэбиттэр. Дьэ, өссө саха сиригэр күүтэбит диэбиттэр. Дьэ, онон эйиэхэ махтал. Бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар, уоннаттан эйиэхэ доруобуйаны, дьолу-соргуну, уонна үөрүүнү-көтүүнү баҕарабыт. Это тебе счастья желаем, чтоб ты еще покорила весь мир и не забыла наш родной русский язык. Спасибо. Спасибо. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, бу курдук үчүгэй кэрэ кэпсэтиинэн биһиги бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт этэҥҥэ буолуҥ. Көрсүөххэ.